Enw fi di Kyle Lewis-Smith. Dwi'n gweithio yn Dolgellau fel cymhorthydd gofal. Dwi wedi bod yn gweithio yn y rôl ers cychwyn mis Ebrill. Nes i gychwyn off yn Llanberis yn Plas Bengwaith a ges i transferio i Dolgellau mae'r ha yn Cefnrodyn. Nes i gwblau degree mewn Sports Science yn Bangor a then o'n i'n chwilio am experience i wneud physiotherapy, so nes i endio fyny mewn care home yn fan hyn. Wel, nes i ddewis prifysgol yn Bangor am bod o'n yn Gogledd Cymru. Dwi'n byw yn Dolgellau, o'n i eisiau aros lle o'n agos i adra, rili. Dwi jyst wrth fy modd yn Gogledd Cymru ar y funud, so i gallu gweithio yn Dolgellau a Llanberis wrth ymwyl Bangor, mae wedi bod yn grêt. So dwi'n meddwl i gychwyn efo oedd o'n bach yn anodd setlo fewn. Fi oedd yr unig hogyn yn Llanberis, ond cwbl dio i jyst rhoi amser, cos mae staff wedi bod yn anhygoel efo fi, a wedi gwneud fi setlo fewn, dim ond ar ôl wythnos neu ddau. Y nod fwyaf ydy mynd fewn i physiotherapy. Mae wedi bod yn profiad anhygoel a hanfodol, rili, i mynd fewn i'r adran physiotherapy. Dwi'n meddwl un o'r sgiliau ydy cyfarthrebu yn wedig, achos ti'n siarad efo'r residents trwy dydd. Gweithio fel tîm yn hanfodol, achos mae'n gallu fod yn reit brysur ar adeg a ti'n gorfod gweithio efo pobl eraill mewn sefyllfa reit tricky weithiau. Un sgil arall ydy datrys problemau, achos di'r un diwrnod un peth a mae pethau'n gallu newid reit sydyn. So i gallu datrys problemau mae'n sgil hanfodol a wbath dwi wedi dysgu yn y swydd yma. Wel, nes i dod fewn i'r swydd heb profiad yn y maes, a dwi'n meddwl y cyngor gorau swn i'n rhoi i rywun ydy jyst rhoi amser i'r swydd. Mae pob dim yn newydd, mae pob diwrnod yn wahanol, ond ti'n dysgu gymaint hyd yn oed yn yr wythnosau gyntaf, a ti'n gallu dysgu ar y swydd yn gwneud cyrsiau newydd. Jyst mae'r swydd mor rewarding. Peth gorau dwi wedi sylwi am y swydd ydy faint o waith mae'r staff yn gwneud i'r residents i jyst wneud bywydau nhw'n haws a jyst i roi gwên ar gwynebau nhw a i roi y gwaith calad i fewn lle swn i byth wedi sylwi o blaen. Ond i wneud y gwaith yma, mae wedi bod yn anhygoel.